VF Timing, la empresa gallega de cronometraje deportivo, realizó el pasado fin de semana en el circuito de Taboixa, en As Neves, un evento de enduro en el que se mezclaba la iniciación con la alta competición. Los niños, los aprendices de pilotos, fueron los protagonistas en una gris mañana muy endurera, por otra parte, en un bautismo de enduro que no podía tener mejor padrino que Jacob Agra, el porriñés de KTM, que ya desde primeras horas se metió a labores didácticas con un puñado de chavales con la ilusión de ser pilotos. Lo primero fue hacer el reconocimiento de la crono a pie, fijándose en los obstáculos y escuchando los sabios consejos de Jacob. El circuito era mixto, tomando parte del trazado de motocross y parte del monte de Taboixa, con zonas de bosque, cantera y algún obstáculo artificial. Después llegó otro momento entrañable, el del relevo generacional, pues algunos chavales que estaban en el circuito para este bautismo de enduro eran hijos de pilotos, como Carlos Castro y su retoño Adrián, al que preparaba meticulosamente para su debut. Mientras algo se cocía en Casa Hermelo. Y así llegaba la hora de la verdad, con la ilusión reflejada en las caras de los chavales, a los que no les arredraba la lluvia ni el barro, mientras escuchaban los últimos consejos de Dani Vázquez, el 50% de VF Timing, y Jacob Agra. Tema padres, ayudamos a todos, Vamos, nos repartimos un poco por el circuito, bueno, y es echar una mano, no, oye, se la paga la moto, si el niño la puede arrancar, que la arranque el niño, ¿vale? Se trata de eso, ¿vale? De que se enduro y el niño, ¿vale? A divertirse. Y así comenzaban los chavales a rodar en su primera crono, soñando con convertirse en Iván Cervantes y volar entre pinos y charcos de barro. Los más pequeños, los de iniciación, fueron los que lucharon más contra el terreno y la climatología con sus pequeñas motos. David López no se arredraba a pesar de alguna caída sin consecuencias y continuaba enroscando el puño. Después había algunos ilustres del motocross en la categoría de 65 centímetros cúbicos, entre los que había que destacar la reaparición tras su lesión de Caetano Horta. Los más aventajados eran los pilotos de 85, entre los que había algún crosero como Breogán Touriñán y algún trialero como Martín Riobó, que se encontró más cómodo en los obstáculos artificiales y las zonas más técnicas. Al final de las 4 pasadas, con el barro y el agua empapándoles, los niños se acercaban a la pantalla de tiempos para conocer los resultados de su primer día como pilotos. Pero lo mejor era al final, con un podium en toda regla, con trofeos y hasta gaseosa para descorchar, y que todo pareciese de verdad. Adrián Castro, de Castalevién al Galgo, junto con Mateo García y David López, subieron en iniciación, junto a Xoel Lago, que completó la clasificación. Gustou o recorrido, va ser a miña primeira vez, estaba moi ben, os troncos resbalaban moito, había uns rodillos moi grandes e moitos saltos. La categoría de 65 estuvo encabezada por Nico Otero, por delante de Caetano Horta y José Canosa. 3 veteranos del motocross probando ahora una nueva especialidad. Pasé muy bien, el circuito enduro estaba muy bonito, un poco difícil, pero me lo pasé genial. En la primera vuelta que di me quedé enganchado en un tronco y perdí mucho tiempo, pero en las siguientes ya casi sin errores. En la general quedé primero y gané.
85 centímetros cúbicos, Martín Riobó impuso su técnica trialera sobre la velocidad de Breogán Touriñán, especialista en motocross. Pablo García y Iván Castro completaron la nómina en la categoría. Al ser la primera vez que corro un enduro es precioso y os invito a correr porque es muy divertido. Bueno, el circuito estaba bien y solo que se hace un poquito corto comparado al motocross. And I feel it burn down this river every turn. Hope is our four-letter word. Make that money, watch it burn. Oh, but I'm not that old. Al final, todos contentos con la experiencia, a pesar de que para este primer enduro les tocó un día de verdad muy duro. Y para la organización, un saldo positivo en una acción de promoción que pronto dará sus frutos con nuevos pilotos en las parrillas. Everything that drowns me makes me wanna fly. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. I've been playing hard, saying no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. ¡Esos niños!